Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal. Minister Ledikasyon i dir ki apartir lannen prosenn pou annan en sant lekselans pour teknolozi. Sa sant i pour bann zenn ki anvi swiv progranm TVET. Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir pe konmans ofer kour avanse. Sa pou fasilit plis etidyan satisfer kriter bann labours e kapab kontinyen zot letid lo en nivo pli o. Zabitan Rochon dan distrik Mont Fleuri i dir zot kontan ki zot in ganny plis lespas pour park zot transpor, ki pour bokou zot labitid zot park zot transpor toudilon obor semen. Detay sa bilten aprezan. Apartir lannen prosenn, Minister Ledikasyon i ekspekte akeyir premye group etidyan ki pou swiv letid teknik dan Sant Lekselans pour Teknolozi. Dapre Direkter Zeneral pour TVET e Lantreprenarya, Jean Alcindor, sa lekol pou akeyir bann etidyan S4 e S5 ki annan lentere pour swiv zot letid dan bann domenn teknik. Bann etidyan pou ganny konpetans dan diferan domenn. Sa sant pou baze kot lekol segonder Perseverance. Direkter Zeneral pour TVET e Lantreprenarya, Jean Alcindor, i dir ki bann formasyon pou baze dan teknolozi lagrikiltir, lapes, konstriksyon, voyaz e tourizm, teknolozi nimerik, parmi lezot. E apre nou pe entrodwir food technology avek transport technology. E nou sa lekol, nou le transform the existing secondary school, Ile Perseverance, nou pou fer li vin en sant ekselans pour TVET, pour letid teknik. Akoz ki zot pe deside swazir bann zanfan S4, S5? Pour konmanse, nou pou bezwen pran bann zanfan S4, Zanvye 2024, parski se zot bann etidyan ki montre sa lentere. La konmela nou annan sa pathway ki nou apel General Secondary Education and Skills Development, e se zot bann etidyan ki pe fer bann TVET context, oubyen pe fer pa ki nou dir technology enterprise. Me zot, zot annan sa gran lentere zot, pour zot aprann en size practical, me byensir i annan son bout akademik osi ki vin avek, pour nou anmenn zot laba. Lanfaz pou met bokou lo bann etidyan ki dan sa pathway. Me selman si i annan etidyan ki annan zot IGCSE oubyen ki annan abilite pour fer zot IGCSE, zot le, si ou le, pran en karyer dan domenn teknik e profesyonnel, dan domenn teknolozi, nou osi pou enroll zot. Apre nou ava fer provizyon kot lekol pour nou, byensir avek SEDOL, avek bann lezot educational institutions, pour zot kapab fer zot bann IGCSE. Parski TVET osi, pour ou kapab al pli devan, sa eleman akademik osi i enportan. Alors nou lekol i pou ouver pour tou nou bann etidyan ki enterese dan sa domenn, menm etidyan avek special education needs, parski nou pe koz inclusive education policy, zot osi zot pou ganny entegre dan sa lekol. Progranm TVET i deza egziste, e Direkter Zeneral sa proze i dir ki annan serten defi ki lekol segonder pe fer fas avek, tel ki resours, timetable e resours imen. Msye Alcindor i rekonnet ki dan pei i annan en kantite fleo sosyal e ki en zanfan i kit lekol boner. E la, i krwar ki letan ki pei i annan en sant lekselans, i pou redwir sa presyon lo gouvernman e menm bann fanmir, lekel ki pou ankadre sa bann zenn dan sant lekselans. Pour konmanse, nou pou servi nou bann ansenyan ki deza la dan secondary schools. Me pour nou kapab fer sa, nou'n siny en aide-mémoire avek China Africa TVET Alliance, kot nou pe anvoy set formater, konmansman Me, Zen, Zilyet, nou pou annan en premye cohort ki pou al China, zot pou al Shandong, dan en provens ki spesyaliz dan sa ki mon pe koze la, dan domenn TVET avek teknolozi. Apre, ler zot vini, en lot group set ankor pou ale Septanm, Oktob, Novanm, pour zot ganny train, apre retournen. Akoz China, zot annan specializations dan pedagozi teknolozi, pedagozi technical education. Apre zot annan osi, zot konpran osi ki mannyer ou entegre akademik ansanm avek teknolozi, ansanm avek letid teknik. Direkter TVET i osi dir ki zot pou osi anmenn sekter prive dan sa progranm, sa i par lefet ki sa progranm letid li menm i annan en kantite eleman ki atase avek. Bann etidyan i kapab demande, paran, bann dimoun osi an deor i kapab demande, be apre ki ou'n train zot pour sa 2 an, ki pou arive avek zot? Me sa aide-mémoire i osi kouver capacity building dan domenn post segonder. China osi pe ed nou pour devlop sa ki nou dir curriculum standard avek occupancy standard. Savedir bann standar diferan kalite lokipasyon dan sa bann diferan fields. Sa i en lagreman ki Minister Ledikasyon in sinyen plis ki 3 an pase anba proze Lalyans Lasin Lafrik pour al pour en peryod 5 an. Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir pe konmans ofer kour avanse ki pou osi lo nivo IGCSE, sa pou ankouraz plis zenn pour kontinyen zot letid lo en pli o nivo e osi pour zot pran en karyer dan sa sekter. Direkter SIA, Marianne Marie, i dir ki lenstiti pe travay pour elev nivo akademik son bann etidyan pour ki zot osi ava kapab benefisye avek bann labours ki gouvernman i ofer e a la longer ditan pour ki SIA i reganny son lenportans parmi bann lekol pos-segonder. Boner sa lannen, Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir ti anons son nouvo progranm avanse dan lasyans lagrikiltir e i ti envit dimoun ki enterese pour enskri dan sa progranm. I annan wit etidyan ki'n fini anrezistre, parmi i de etidyan ki sorti lekol Sal's. I ankor annan en dizenn lespas pour progranm IGCSE. Si nou vwar bann manrmay ki dan advance la, zot fini lekol, me zot ganny ofer scholarship, zot pa meet kriter sa liniversite akoz zot bagaz akademik i pa bon. So nou vwar pour dir ki nou merit fer, nou bezwen rod en fason pour nou kapab upgrade zot nivo akademik. Sanmenm sa ki nou fer, nou vin avek sa progranm IGCSE lagrikiltir, kot at least zot ava ganny zot de sertifika. Zot a ganny sa advance certificate ki lokal, apre zot a ganny sa enn IGCSE dan lagrikiltir, akoz nou konnen enternasyonalman i ganny rekonnet. Nesesite pour ankouraz etidyan pour pourswiv zot letid e karyer pli lwen dan lagrikiltir ti ganny fer resorti dan dernyen rankont ki Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti annan avek Bord SIA an Novanm lannen pase. Kot Minis Joubert ti osi met lanfaz lo nesesite pour asir sirveyans de pre lo SIA e transform li dan en sant profesyonnel. Nou annan en kriter pour manrmay enroll kot nou. Mon krwar bokou bann pos-segonder in ganny sa problenm sa lannen, kot manrmay pa pe meet ou kriter. Prezan Bord in vin ek en propozisyon, si ou le, ki why not lekol i gete ki mannyer nou pou kapab bridge the gap, bann manrmay ki pa pe kapab meet kriter pour vin kot lekol, ki nou poz zot lo kondisyon. So nou'n come avek en progranm ki apel Foundation. Sa i nou pe ofer li bann manrmay ki pe pran progranm sertifika. Se pour kapab amelyor zot nivo akademik, pour zot kapab apre antre zot progranm lagrikiltir. Sa kour avanse dan lasyans lagrikiltir ek progranm IGCSE dan lagrikiltir, ki pou dir pour 9 mwan, pe target okenn endividi avek lentere pour pran en karyer profesyonnel dan sekter lagrikiltir, osi byen ki etidyan ki'n fini S5 e bann etidyan matir ki'n konplet zot letid kot SIA. Se bann dimoun ki dan lanplwa, zot pou fer li part-time, nou pou fer progranm dan Sanmdi. E sa bann mature candidate, plizoumwen, pour bann manrmay ki pas kot nou, nou bann past graduate, petet i kapab bann teachers dan lekol, teacher lagrikiltir dan lekol, lekol segonder, ki a bann dimoun ki ganny training pandan en pe letan, i ava upgrade zot knowledge. Apre osi, lezot endividi, i kapab ou pe fer en travay, me selman ou anvi fer keksoz lagrikiltir, ou kapab vin pran sa IGCSE pour demen kapab fer en biznes dan lagrikiltir. Depi 2020, SIA pe okip en parti lekol primer Grand Anse Mahé. Zot ti bouz isi tanporerman pour donn lespas pour konstriksyon nouvo lekol SIA Anse La Mouche. I fer 4 an sa lannen depi ki lofis administrasyon SIA i la, kot i osi annan kat laklas ki i servi pour formasyon teori pour 80 etidyan. Avek larantre lekol pour SIA sa lannen, bann leson pratik in retourn kot laferm Anse La Mouche. Nou fer bann sistenm flexible, parey letan COVID ti fer bann sistenm blok, kot letan en group manrmay lo work base, en pe isi Anse La Mouche, isi Grand Anse pour fer teori, apre en pe i baze Anse La Mouche pour fer pratik. Nou pa kapab fer tou progranm en sel landrwa akoz konstrent lespas. Me selman, fransman, i pa fasil pour monitor akoz nou de lokasyon. Akoz parey nou konnen, laferm i leker lekol, leker lenstitisyon. E nou napa en farm manager. Wi, bann teacher, asiste manrmay dan practical, me selman to manage the farm, i bezwen en dimoun pour manage sa laferm. Isi zot aprann sonny zannimo, konman pour prepar later pour plante, ki swa fri, legim ou fler, e zot osi aprann fer lamenazman teren. Sa group fi ek garson ki aprann fer kabann pour zannimo avek fil de fer. Bann zannimo ki zot garde isi i enkli poul dizef, poul lavyann, kannar, bef, kabri ek lapen. Pandan ki laferm ti fermen, bann etidyan ti ganny plase lo bann laferm prive. E pandan sa bann letan, laferm SIA Anse La Mouche in anvaye. Me la ki zot in retournen, i annan bokou travay pour fer pour retourn sa landrwa lo standar. Antretan ki SIA i esper konstriksyon son nouvo lekol ki ekspekte konmanse byento. Avek bann progranm pli o nivo ki SIA pou ofer, plis en nouvo lekol, Sesel i ekspekte vwar en logmantasyon dan bann profesyonnel lagrikiltir dan bann lannen ki pou vini. Zabitan Rochon dan distrik Mont Fleuri i dir zot kontan ki zot in ganny plis lespas pour park zot transpor, swivan en proze par en byenfeter pour agrandi parking. En senkantenn zabitan ki annan transpor pou benefisye, serten parmi i park zot loto obor semen labitid. MNA distrik Mont Fleuri i demann tou zabitan pour servi sa parking avek responsabilite. En pe letan zabitan Rochon pe ganny problenm ek parking. E mon krwar sa parking i ava ed nou en bon pe. Me selman i pa pou ase pour nou tou bann drayver dan Rochon. E vi ki mwan osi mon pe park mon transpor lo later prive, mon ti a rekomann gouvernman ki zot konsidere pour extend sa pon, pon Rochon, ki ava donn akse semen nou bann zabitan Rochon lo kote pon, avek semen pour bann servis esansyel parey lanbilans, e osi bann zabitan osi ava ganny sa lantre semen kot zot menm e parking, e sa i ava ed nou en bon pe. Parking i baliz avek mon later. Annan kantite dimoun ki annan transpor, ki rod landrwa pour met transpor. Mwan menm, mon donn zot landrwa pour mete. Sa parking i ava ed sa bann dimoun. Akoz la i bar en kantite letan transpor pour vin tir salte la, en bon problenm i gannyen. Letan i annan kantite transpor. I en proze ki ti pe ganny travay lo la par mon predeseser sa bann letan. E mwan ler mon'n vini, nou'n war sa loportinite ek travay ki pe ganny fer. I annan en louvraz anefe ki pou ganny fer lo semen Rochon. An vi ki i annan sa problenm parking laba anler, nou'n fer serten travay avek Minister Later, kot nou'n war pour dir gouvernman i annan en pti bout. Nou'n dir why not agrandi sa landrwa la, pour nou kapab donn plis lespas pour bann zabitan ki reste la, ki semen pa ariv kot zot, pour zot ganny en parking. Nou lotorite distrik, nou rekonnet pour dir pa tou dimoun ki akse semen transpor i ariv kot zot. Me selman ansanm avek zot, si nou kapab, annou zis deservi sa parking byen, akoz nou'n ganny li atraver bann biznesmenn dan distrik ki'n pare pour travay avek nou, pour ede pour nou kapab fer sa proze. Nou ti a voudre ki semen i al en pti pe pli lwen ki sa. Akoz nou konnen pour dir laplipar dimoun la pe antre, e bokou lakaz konmela, bokou fanmir zot annan transpor. Me sa propriyete apre parking Rochon i en propriyete prive ki aprezan gouvernman nou pa kapab antre ladan akoz i annan serten keksoz lo kote personnelman, lo kote fanmir ki zot pe esey sort out zot lo kote zot later. Nou aprezan kontinyen nou bilten avek lezot aktyalite. I fer 2 an depi ki bann laferm ki plant tomat ti ganny afekte avek sa zensek ki apel Tuta absoluta. Praslin ti zil ki ti pli ganny afekte. Ozordi bann fermye i dir zot pe kapab kontrol li, me lasaler pe vin zot pli gro problenm aprezan. Msye Sonny Banane i dir son laferm ti premye laferm Praslin ki ti ganny afekte avek Tuta absoluta 2 an pase. Sa zensek ti pe atak bann plantasyon tomat, sirtou lo Praslin. Msye Banane i annan apepre 10 an leksperyans dan plant tomat. Ozordi i dir i ankor pe rod nouvo metod pour kapab redwir lakantite Tuta absoluta lo son laferm Amitié, pa lwen avek kot i zet salte. Mon'n deside pour mwan plant en pe deor pour sa bann letan koumsa pour mwan teste bann mwan ki mon'n plante, akoz en ler mon plante anba shade house. Be sa zensek Tuta absoluta, mannyer mon shade house i ete, mon krwar mon ganny plis zensek kote laba. Mon tomat ti pe fleri, ti pe konmans porte, soley in tape kantite, gro lapli in vini, in ganny afekte. Epi sa bann sezon la dan lemoman, epi nou bann fey legim i ganny prake, si nou pa pas en pe delo lo la, bann keksoz koumsa. Prodiksyon tomat i tigit, konpar de trwa lannen pase, akoz lontan dimoun i dir ou tomat sorti Praslin, kantite tomat pa pou kapab fini anmase. Dan lemoman la, parey bann sanzman klima, tou bann keksoz, epi petet legren osi in ler pour sanze. E Msye Claude Alcindor, ki li osi son laferm i Amitie, pe eksperimant avek en nouvo legren tomat ki apel Red Crown. I annan 20 an leksperyans konman en fermye e i dir san dout letan i diferan. Sa mwan ki'n pase ti vreman pli so ki labitid e sa i fer li pli difisil pour ganny tomat dan sa peryod vann nor. Sa tomat la mon pe fer resers avek mwan. Mon'n konmans fer resers pour mon kapab plant li. Akoz letan mon'n plant li, letan move tan, mon'n war li fer ase byen. Be ki mannyer ou pe vwar sitiasyon Toto Absoluta aprezan? Sa mon pa krwar si nou, Sesel, nou pou kapab kontrole alor. Nou fermye, nou bezwen rod nou solisyon nou. Lagrikiltir i ed nou ek latrap. Me selman sa kantite ki'n enpeste, i difisil pour ou kapab kontrol tou. Mon pa'n anvoy tomat Mahé. Akoz letan mon'n isi Praslin, letan ti annan sa zensek, mon ti tap marse lotel. Mon ti ganny bon respons avek bann lotel, mon ti kapab delivre mon bann tomat avek bann lotel isi Praslin, avek bann dimoun endividi. Van nor pa en dezavantaz pour tou fermye. Lo laferm Basil Hoareau, pli gran laferm tomat Praslin, i ankor pe rekolte tomat e i annan nouvo plan dan later. I aprezan kapab rekonmans vann son bann tomat Mahé. Dan sa 10 an ki i pe plant tomat lo son laferm Côte d'Or, i dir in devlop sa abilite pour annan en bon rekolt dan sa peryod kot lezot fermye i vwar li pli difisil, sa menm avek Toto Absoluta. Pa pou anpes ou prodwi, de ki ou kapab pran bann mezir kontrol, ou spray li aler, ou pran tou sa bann prosedir saniter ki annan pour fer avek li, i pa en problenm. Selman sa i vin en lot louvraz an plis lo zot. Definitivman, i fer son kou prodiksyon vin pli ser prezan. Akoz sa, son bann kemikal ki ou annan pour servi, i kout en pti pe o lo store, son pri ki ou vann pour kapab ganny en afer, mon krwar i pe tonm apepre 1700 roupi 1 kilo. Petet ladan ou pou ganny apepre senk, sis spray, si ou pe plant lamas tomat. Fransman, si ou pou met tou sa kou avek, 1 kilo tomat, petet i pou tonm apepre 80 roupi. E ou bezwen sey abzorb li, met li menm mwen 50 a 60. Ou ganny plis rannman si ou kapab prodwi li pandan van nor. An term, si i annan kliyan kot bann lotel, petet ou aste en pti pe plis, la ou kapab ou market en pti pe pli ouver. Me selman an term lokal li menm, mon war li en pti pe dousman konpare opre sa de lannen pase. Mon war li vreman dousman. Zofisye Senior Ekstansyon Praslin ek La Digue, Jim Lesperance, i dir i pe kontinyen konsey bann fermye. I annan bann ka kot nou'n advise bann fermye, i annan bann karo ki zot bezwen tire akoz i pe kontinyelman annan plis pes lo la, ou konnen. Se en travay konzwent dan departman, dan diferan seksyon, proteksyon laplant, ekstansyon, resers. Si i desot 29 degre, fler tomat otomatikman pou grennen. I pa pou tenir isi. La i en loportinite pour fermye avans dan bann teknolozi, ou kapab dir bann lanvironnman kontrole kot ou kapab kontrol tou. Nou pa annan prodiksyon prezan, epi ou kapab dir lannen antye. Menm si fermye i prodwi plis tomat akoz swa teknolozi avanse, sezon i vin pli favorab, oubyen Toto Absoluta i nepli en problenm, Tyermenn Lasosyasyon Fermye Praslin, André Sopha, i dir i mank lavant. Sesel i annan marse lib. E marse lib, nou enport nenport kwa. E tomat i enn parmi sa bann eleman ki nou enporte. Nou market isi Praslin, se bann Endyen ki annan laboutik, oubyen si ou pa vann ek Endyen, bann lotel i rar pran avek bann prodikter lokal. So, Endyen i annan sa monopoli, zot ki deside si zot pou pran, zot pa pran. So, nou pe fer konpetisyon avek sa tomat enporte. E plizoumwen, zot vann tomat enporte ki tomat lokal. Kwa ki fer ki bann lotel pa le pran bann tomat lokal? Sa bann enporte, enn i pli meyer marse. Nou, lokalman, nou kou pour plante oubyen pour kiltive, i en pti pe o. So, nou pri i en pti pe eleve, wi. Me i pa neseserman en bon pe pli par lao ki enporte. Ek negosyasyon, si bann lotel ti negosye ek nou, mon krwar nou ti kapab tonm lo en pri normal. Me selman, nou ganny bann pli bon pri, pli bon kondisyon avek bann marsan ki enporte. So, zot go for lenportasyon. Departman Lagrikiltir i dir tou le mwan zot anmas lenformasyon lo prodiksyon tomat, ki fer ki zot kapab predir ki kantite tomat ki pou annan lo marse e dan ki mwan. Pe demann bann enportater pour verifye avek zot avan zot deside pour enport tomat Praslin. Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, in konfirmen dan en kominike ki Erport Enternasyonal Pointe Larue ti parsyelman ganny afekte boner Vandredi swar an rezilta move tan e gro lapli. Dapre SCAA, delo sorti dan plafon ti pe koule dan departure lounge e osi serten lezot landrwa kot erport. Sa ti konmans dan ver 6h30 diswar. I dir ki zofisye tenny dife kot erport ti ganny deplwaye pour asiste bann travayer erport pour tir delo e ki par 8h20 tou delo ti'n fini tire. SCAA i dir ki pandan sa letan ti annan bann mezir sekirite e prekosyon ki ti ganny pran e bann pasaze ti ganny gide kote ki zot pou pase. SCAA i dir ki zot ti bezwen aret serten zot loperasyon ziska ver 8h diswar e apre sa keksoz ti retourn normal. In fer remarke dan sa kominike ki zot desizyon pour aret serten zot loperasyon ti osi akoz ti annan en lavertisman ki lotorite meteorolozi ti'n fer sorti konsernan move tan. Travay Lasanble i kontinyen demen ek Merkredi avek de kestyon sorti kot de manm United Seychelles. Lider Lopozisyon, Sebastien Pillay, pou annan en private notice question konsernan bann mezir ki gouvernman pe pran kont bann lisyen eran. Lot kestyon par MNA Audrey Vidot pou lo progre ki gouvernman pe fer pour retir politik dan landrwa travay. Vwala, sa i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Bonn kontinyasyon avek SBC e mersi pour swiv sa bilten. Bonswar.